Doa kapado Allah, salawat jo salam samo kito Muhammad kapado Nabi. Bakabanaran tibo ka adapan Tuan. Manjadi bakabanaran di ambo ka bakeh Tuan, magak di ari nan lain ari, di silang bapangka karajo nan bapokok. Siriah bacabiak, pinang bakatok, kulansiang balapeh, padah nan balalu. Di juaro nan bajalan, ka ilia ka mudiak, ka tangah sampai ka tapi, manamui niniak mamak kito urang sapuluah, sarato alek nan ado ko. Baa di baliau wakatu itu, kok janji samo dikarang, padan samo diukua. Baa di ari nan kini, kok ari nan alah baiak, kutiko nan elok, janji bakarang bamulian, padan baukua badapati, arti nan bana, labuah nan golong alah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik, lah tibo di laman tanggo. Janjang takanak lah ditingkek, bandua tarantang lah didamiak, lah taruih ka ruang tangah, malengong ka suok ka kida, basalam manjawek tangan, sadonyo kito baputiah ati. Atonyo lain nan ka manjadi buah parundiangan di ambo ka adapan Tuan Panyudu. Lah bacapek kaki badangan tangan si malin pantan. Capek kaki indak manaruang, capek tangan indak mamacah. Kok luruih lah makanan banang, kok bungkuak lah makanan siku. Lah bak bulan di paga bintang, di edangan nan ka tangah. Kok tatumbuak nan mintak dikelokan, taganang nan mintak di, kito parundiangan dianta sampai ka adapan Tuan. Sampai, Tuan. Sampai, Tuan. Ha, Tuan, sabalun sambah dianta ka adapan Tuan, dek kito jarang-jarang batamu, sari-sari basuo di tantang gala, iyo basiang bari ka tarang ambo bulan, Tuan. Tamajo lelo. Ma, Tuan, Tamajo lelo. Lai, Tuan. Sabalun sambah dianta ka Tuan, dek kami urang lai samo di adok, dicari di dapua, ambo kabali no kabanaran Tuan nan ka tangah, Tuan, nanti, Tuan. Mananti ambo, Tuan. Pengantinnyo, Bang. Iyo. Iko nan kawin, Bang. Tuan ambo, Tuan Tamajo lelo. Lai, Tuan. Kumbali ambo batambahan ka Tuan. Rancak. Jiko pun tu ka Tuan tibo no, kumbali no sambah, tantu nak sarapek papek no ka bakeh ranggaik sarato dunsanak karapatan. Iyolah. Sunat kato ka diulang, pasa jalan ka ditampuah, arti nan bana sapanjang panitahan Tuan nan ka tangah juo nan ka dianjuang tinggi ka dibagadang. Iyolah. Alah kato Tuan sabanta ko, sambah manyambah kito pulang pado Allah, salawat dan salam pado Nabi, lai kato sajo nan kito bakatokan. Rancak. Alah nan jadi buah kato ka adapan Tuan tinggi tu, tantu pokok pangka di ari nan kapatang. Iyolah. Di ari nan kapatang, di silang nan pangka, di karajo nan bapokok. Masiriah nan bacabiak, pinang nan bagatok. Kulansiang lapeh padah talayang ka bakeh ranggaik silingka duduak sarato dunsanak karapatan. Iyolah. Di ranggaik silingka duduak sarato dunsanak karapatan, rumah tiok-tiok janji batapai. Iyolah. Sara bamulian. Sainggo labuah panjang lah baturuik, laman leba lah batampuah. Janjang takanak lah batingkek, bandua tabalintang lah batapiak. Itu mah lalia di tangah rumah. Jadi lalia di tangah rumah kini tu, kok dibilang misuak tu mah lah tarampak ka Padang Baru. Maknonyo, lah sadia sepak. Iyolah. Mulai kabanaran di Tuan nan banta ka adapan ambo kini tu. Tantangan, di juaro nan lah bajapek kaki nan batinggang tangan. Nan pandai matak matunan. Sakiro bilang no cukuik, anta no sampai. Di ateh bilang no cukuik, anta no sampai kini tu, kok tatumbuak no, yo no, dak diiliran. Kok taganang no, yo mano nak mintak diiliran. Tatumbuak no, nak mintak diputaran. Karano rumah ko bujuang bapangka, ko duduak nak baiyo tagak dak baramuah jo ambo, bagaimana itu lalu no, Tuan? Bana, Tuan. Nah, Tuan, karano kito barado katunggalan, mungkin paham raso sasuai. Bana raso sasuai. Tapi sungguah pun baitu, nan bana tantu kato baiyo. Nan bana tantu kato baiyo, nan rajo kato mupakat. Ambo japuikan kabanaran Tuan nan ka tangah, ka bakeh ranggaik silingka duduak sarato dunsanak karapatan, samo nanti, Tuan. Indak dek mulo paedah sambah tibo ka adapan Tuan, barek bakisa ka nan ringan, jauah nak bakisa ka nan apiang. Kato dibao jo mupakat, adat lamo pusako usang, bana nan kanduang, Tuan. Ambo pai jo mupakat, Tuan lai ka sambah. Sakiro-kiro. Tuan ambo, Tuan Majo Lelo. Lai, Tuan. Yo, cako Tuan ambo saba manuruik adat. Iyolah. Mananti manuruik undang. Samantaro ambo marantang panjang mangambang leba. Ka bakeh ranggaik silingka duduak sarato dunsanak karapatan. Jadi ranggaik salingka duduak sarato dunsanak karapatan tu malah dapek buah jo barino di baliau banta ka ambo. Ambo kumbalian ka adapan Tuan. Rancak. Alah kumbali no ka adapan Tuan kini tu, disantangan di juaro nan lah bacapek kaki nan baringan tangan. Sakiro-kiro kok tatumbuak no, iyo nan lah kaputaran. Kok taganang no, iyo nan lah kabirian. Basarato silang nan bapangka karajo pokok. Ko lah buah jo bari, Tuan. Iko nan sampai, Tuan. Sampai, Tuan. Di ari nan sabanta ko buah parundiangan ambo talanta ka adapan Tuan. Iyolah. Di Tuan kok duduak lah bapayuan, tagak lah bapalengongan, ka adapan jamaah kito urang nan 10 sarato di nan pai satampuah pulang sabondong. Iyolah. Kok dapeklah bulek aia ka pambuluah, bulek aka ka rimbo, bulek kato ka mupakat, lah samupakat candano baliau manta ka adapan Tuan, di Tuan manta ka adapan ambo. Anu ka antah no, tatantangan di juadah nan ka tangah. Kok tatumbuak no lai ka bakelokan, taganang no lai ka bailia. Tapi basamo jo silang bapangka karajo nan bapokok, kami salalu parinantan. Sabana itu, Tuan. Dak lai Tuan, kalau kandak lah samo buliah, pintak lah samo balaku, lah sanang ati pulo kami silang bapangka karajo nan bapokok, Tuan. Jadi, nan parundiangan kito, Tuan? Kito bateh, Tuan. Awak basuah tangan sakali, Tuan.